Deputadu husi Komisaun A ne'ebé trata asuntu konstitusionál no justisa, no Komisaun B ne'ebé trata asuntu seguransa no defeza, hala'o fiskalizasaun ba edifísiu Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál. Iha fiskalizasaun ne'e, Parlamentu Nasionál konsidera PSIK hasoru difikuldade ba edifísiu. Durante fiskalizasaun, deputadu sira hala'o enkontru hamutuk ho Diretór Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, Vicente Fernandes Brito, ho membru Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál sira. Hafoin enkontru, Prezidente Komisaun A, Carmelita Moniz, informa katak sira hala'o vizita ne'e atu haree lala'ok no funsionamentu PSIK, ne'ebé mak hanesan instituisaun foun ne'ebé harii iha tinan 2015, maibé kontinua hasoru difikuldade oioin, inklui edifísiu. Mezmu ke ho difikuldades ne'ebé ke sira iha, mas sira tenta atu fó hala'o sira-nia dezempeñu, hala'o sira-nia servisu ne'ebé ke nakonu ho profisionalizmu, ho kapasidade tékniku ne'ebé ke sufisiente tebes, sira kada área, sira hatene sira-nia knaar, oinsá sira dezenvolve matenek ne'ebé ke sira hetan sira iha, ba área investigasaun kriminál, hodi deskoberta verdade ba kazus krimes, liuliu krimes organizadus sira. Diretór PSIK Vicente Fernandes Brito hateten, PSIK sente onra no sente hanesan sinál ida hatudu katak Estadu iha atensaun ba órgaun PSIK hodi kombate kriminalidade graves, organizadu no tránzitu nasionál sira. Ya, PSIK hetan vizita ofisiál husi Prezidente Komisaun A, no mós Prezidente Komisaun B, ho distintus deputadus no deputada sira ne'ebé maka integra iha komisaun rua ne'e, mai halo vizita atu rekolla informasaun liuliu kona-ba servisu PSIK nian, loroloron iha área investigasaun kriminál, no mós servisu administrativu sira. Ba PSIK hanesan onra ida, i hanesan mós sintoma, hanesan sinál ida ne'ebé maka hatudu katak ita-nia Estadu iha atensaun ba iha servisus órgaun polísia kriminál nian iha ámbitu atu kombate no prevene kriminalidade graves, organizadu no transnasionál iha ita-nia rai. Iha fiskalizasaun ne'e la envolve deputadu sira husi bankada Fretilin. Ho deputadus ne'ebé la mai, sira ne'ebé la mai, tanba iha motivu sira seluk, la impede, la signifika katak komisaun labele halo nia funsaun normalmente. Agora, ida-ne'e funções normais e deveres deputadu nian i deveres komisões nian atu halo fiskalizasaun ba área sira ne'ebé mak relevante ho sira-nia áreas rasik. Iha kuarta-feira liubá, Diretór PSIK mós rekoñese katak PSIK ne'ebé hala'o servisu ba sientífika kriminál to'o agora sei hasoru dezafiu barak, liuliu iha área rekursus umanus. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.